They said, if you can't beat them, you do gini, you join them. If you cannot beat them, you join them. If you can't beat them, join them. Judy Ekwensu have succeeded again. This is what we are trying to stop, online in-laws. They say no fire without smoke. Any rumor, if you check am well, 90% is true. Since wey Judy Ekwensu enter the Edochie's family, she rub their name to the mud. People respect the Edochies everywhere. But since Judy Ekwensu entered their life, nobody respect their name again. Because of Egede Nwanyi na baby. Because of her. Because of Agadi Nwanyi na baby, my people. Nobody recognize them again. This woman so, if you think say you know am, you no know am. If you see this woman, you no run. Maybe your leg dey pain you. Because when dem dey call say somebody na Ekwensu, she's a confirmed Ekwensu. So when you say somebody na Amosu, she's a confirmed Amosu. Confirm one. Now, do you know why he see Pete Edochie and his wife finish? First of all, na his son. The son, then he said the family give am. The son don carry the background. The family matter, he carry am give am. I must tell you the truth. Anything wey dey happen to Pete Edochie and his wife, make una hold Juju Ekwensu Agadi Nwanyi na baby responsible for it. Na she no find any other person. Before, Pete Edochie, Ebubedike used to support her. Now, the man no gree support am again. If you remember the initial time, he came out to grant an interview. Say his son is like King Solomon. His son can marry so many wives he wants. His son can do this. His son can do that. That is what he came to say. See the way the son now, he dey attack people on social media. A man that abandoned his house and follow another woman, another man wife. The man don kukuma abandon, he don abandon and give himself. He no bother anymore. But the problem we will get na make Juju Ekwensu leave this man and his wife alone. May don dash you the woman. He say make he don dash you the man, sorry. He say make you carry go. She herself not dey interested again. Say make you take the man. The family, he don kukuma abandon the man give you. But there's anything wey una dey do, they say make una not get them involved. But Judy Ekwensu no dey hear. Anytime she put herself into trouble, he go say make yo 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 call him papa, make him papa come bail them. If the man say no, he no wan get involved, she go dey do wetin? She go dey vex. She dey turn into snake. She dey turn into cat. She dey attack people. So many people don call for this platform. Dey tell us how Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu, the bonsha woman, the way e take dey attack them for their house, in abroad. The thing come dey baffle me say, so this woman get power. So tey she dey go far, dey go dey attack people. My country people, the matter don tie wrapper. Wear bow straight o, come do makeup. Judy Ekwensu don strike again. This one, she almost succeeded. She almost succeeded. Hey, una see wey dey tell una say this woman dey look people for mirror. She dey actually dey look people for mirror. According to the information wey reach our hand, they say Ebube Dike and his wife, they host get together party. They dey do get together party. So dem needed more girls to serve, clean, and make sure say everybody is okay. So the two staff wey dem get, they come call those and say, if you know any of your friend, when you know any friend, bring am on so so day, which is today. We get host, we wan do something. We want like five or six people. Come around, attend to everybody, serve everybody in their table, clean up, wash all the house before they will leave. How much they go collect? The girl come say, okay, make dem leave the thing for am. She go do am. Now this girl enter town, come tell people say, ah, if you dey interested to so so day for so so Ebube Dike house, abeg make una come work o. They say 10 people now show up. They come tell them say each person for these 8 hours, they go give 5,000, abi 6,000. I don't know how much they come talk. I no dey sure. Everybody come agree say they go do am. Okay, make una dey listen to me o. Then they now accept that they are going to do it. You dey hear me? They accepted that they are going to do it. The old people now came. As everybody came, everybody come dey, party don dey start. But before them, Judy Ekwensu come contact one girl. He come tell am say, come, I go pay you 100,000. Take this thing. Make sure say you put am for food, especially Ebube Dike and his wife. He come give am names and pictures. Before you serve them, put am for this food. Now the girl, 'cause I hope you no go kpai anybody. Judy Ekwensu say, no, make you no worry. It will not kpai anybody. Nobody is going to kpai. He wan just teach them a lesson. Say bole go punch them o, but they no go kpai. Now the girl come say, okay o, he go take the offer. They say na him this girl come take the offer true true. Na him she come go. As e reach, my country people, e come true true begin clean. They clean up, they set up the chairs. People come begin dey come. They finish the meeting, time to eat. They serve everybody drink. They come say make they begin serve food. Then Mommy Josephine come go kitchen, come say, you one, two, three, four. E no count the girl. Dey in charge of the food. Una go dey pack am, dey give toothpick, dey check everybody dey okay. The girl say no. She wan dey in charge of the food. And I say, okay, no problem. We go join the people who wan serve food. My people, they come begin dey serve food. She go dey put am, the rest go dey carry am dey go. She come dey in charge of the kitchen. E get wetin she come dey do. Somebody come waka enter. The girl come be like say e see am wey dey put something. That guy come say, wetin you dey do? He say nothing. That guy come say, no let anything happen o. I no want wahala for this family. Because wetin dey be like say you dey put something for food. He say no, he no put anything. He Come carry, come dey serve people. Now, as he come serve one person, when he give am picture, one of their uncle, they say the kinsmen dey very stubborn well well. They give juju ekwensu woto woto. The girl say make he bring the food, na only him go give by himself. He come carry go give the man. They say the man eat, they go toilet up and down. Second one eat toilet up and down. They never too suspect. Those one come go house. Now, when he reach to give Ebubedike food, this girl come insist say na him go give them the food by themselves. He come go serve Ebubedike with his wife. Come carry give them. Mommy Josephine say no, say they wan dey eat publicly. Leave her for sitting room. Say Ebubedike go come eat the food by himself. Three people go house. Now somebody come complain give Mommy Josephine say, "Abeg, go control that food for kitchen." Three or four people dey complain of stomach, and no be our guest, is a family member. Now he come say, "Really?" He said, "Yes." Ah, wetin they come eat? Now he come go inside house. As she come go inside house, come go click, "Is everything all right?" He say, "Yes." Say, ah, they dey complain say some people dey purge o. Ah, I say, "No, maybe they don't know." She come said, "Okay." Where water come pass garri now? They wan give Ebubedike his food. Who wan serve am? That same girl job come out say na him go go serve am. They say Ebubedike take food, first one, e fall. Second one, e fall. Third one, e fall. Now I say, "Mommy," say, "Come. Who serve this food inside these girls?" They come call that one. "Na you serve the food?" He say, "Yes." He say, "Come and test inside this food." The girl say no dey hungry o. Ebubedike say, "No let him vex o. Come and test inside this food." Meanwhile, as they dey talk, his phone ring. Say those three or four people for their family member, they don carry them go hospital. Belle just dey punch them. Say doctor dey talk say be like say na pue pue na they put for their food. Ah, ah. Na him go say, "Ah, no, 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 this is strange." My people, na him Ebubedike go say, "You must eat this food now." Na him Mommy Josephine go, "No be you serve am?" I say, "No be you cook am?" I say, "Why do you want to eat it?" He say because he no dey hungry and he no want make anybody force am eat. Next na lie o. You go eat the food. Ebubedike say take first one fall, second one fall, third one. It's not ordinary. It's a sign. Who send you? Talk now. He say nobody send am o, nothing o. As they dey talk am, the other one dey pack plate. The party was over. The girl sit down there. They say make e no go. Anybody no go. The old girls, nobody go go. They come do clean up. They come wash plates. They come say make they finish cleaning. Everybody come finish cleaning. They come pay everybody their money. They come say now, before you people go, police go enter inside this matter. Una go tell us wetin una know for the trace of pue pue wey those people eat. The Edochie's family only na the thing affect. E no affect any member when e come. They come begin dey tell me they call people when e come the occasion. Everybody is fine. E come be say na about two or three people from Edochie's uncles na im no dey fine. Na im tell the girl say, if una no talk, all of una, shebi una don pay una? Say yes. Nobody is going home. Ah, now the that girl say him go talk o. He say this particular one, he see am. He come dey put something for food. But he answer am say, ah, wetin you dey put for this food o? Say tell am say nothing o. And he insisted to serve those people food by herself. Na him come say, really? So na you serve them, na you cook am? Say, ah, make rest of una go, they come hold that one. Come. Who send you? He say na one woman call am for phone. Say make e come. You know the woman? No. You don see am before? No. How two of una take talk? E talk go up, e talk go down. Say the woman say make e come put something. He come tell am say whether e go kpai person. Say no. How e take get your number? He say he no know. Who give you money? Say na one boy. You know the boy? He say no. Where the number wey he call you? Say na private number. My people, hey God. Ebubedike say he know where this thing for dey come. He say nobody else do this thing. Na the juju ekwensu, the gold digger, na he do this thing. Nobody else. Na she be the number one suspect. Na she send you? Say no, you no know who be that person. But na for phone the woman for tell. Say so the woman send you for phone say come kpai people. You came to kpai us in our house. Your own don finish until you provide the person wey he send you. My people, na that matter we dey judge since morning. Na the matter we still dey. The matter never finish. I draw my curtain cover for here. I'll surely see you guys on my next video. Thank you and God bless you all. Bye, guys.